Awle, thlirtuhai in rengin ditsakna chibai kong buk nawk cheu. Vawisun hi ni 15 July 2026 a nih a. Vangduoithlak takin Pu Lalrongbawl Inbun hun lo takin ei lo inṭhepui ta a nih. Pu Lalrongbawl Inbun hi Pu Malsawmthang Inbun le Pi Thilrokim Inbun hai kara nau upa tak dawttu a nih. July ni 6, 1988 khan Muolhoi khuoa a pieng a. Lekha inchukna tieng pang hi harsatna hran hran leiin pawl 9 chen an chuk a nih. Hnam buoina leiin an chukna sunzawm thei mumal loin 2003 a inthawk khan ram le hnam san dingin a in lum maksanin a thi chenin hnam rawng a bawl a nih. Kum 2012 March ni 6 khan nuhmei ṭha tak el Pi Lalneihlun le an innei a, Reverend Somnath Upadhyay kuta kut an insui nghe nghe a nih. Rila ra malsawmna nau pasal pahni an nei a nih. Pu Lalrongbawl Inbun hi pa ṭha tak le mi biek inhawi tak, fimthu thawa mi sukhlim thei a nih a, mani neka midang hmangai mi a nih a, mi inza thiem em em a nih. Kum 2025 September thla inthawk khan hriselna tieng panga insawiselna a hung nei a. Hospital hran hranhai in check up-in hun a hmang a. Silchar Medical College a dam, Silchar Cancer Hospital a dam. Chutaka an zun enna chun vangduoithlak takin cancer natna an vui thu hriet suok a nih a. Thei tawp suoin in enkawl zui a nih a. Amiruokchu taksahai hung chau peiin ni 14 July 2026 zan dar 10 vel khan ei lo hang inṭhepui ta a nih. A maksan a sung le kuohai Lalpa thlamuongna ditum takin inthuom mawl sien tiin a sung le kuohai ei ditsak a nih. Tuta kan umna mek hi Muolhoi Thlanmuol Thar a nih a, Presbyterian Kohhrana inlawi a ni leiin vuina hun ser Reverend Vanlal Jubilee Thang Hrangchal-in hun ser hmang a ta, inza tak pumin vui liem a ni ding a nih. Ṭhalai kum 45 inthawka hnuoi tieng nunghak tlangvalin hi takin lo hmukin hlu takin a ruong hi Thlanmuol Thara fepui a ni hlak a. Vui liemna hun ser hmang zo hin ama hun tawpna, ama chanpuol bika hriet zingna lungmawi frame a chengna in ngeia hawng ning a ta. A tawp chen mi lo thlir pek zing dingin ngaina takin kong fiel cheu a nih. Hun ei pek ding an tak leiin, tuta hunghai thlan tieng le mawphurna neitu val upa le a dang danghai khawm tu el khawm ni inla, lungmawi hawngna hin ṭhang seng dinga ngenna le fielna a tharai hang inhriettir a nih. Sungkuohaiin hung fiel rawh, hung hril nawk rawh an ti leiin ka hung fiel cheu a nih. Ei hun neitu ding Reverend Jubilee Thanghrangchal Pathien malsawmna changa a hun hlu tak hang chang dingin, hang lat ta dingin a hun hang pek an ta. Thlan tieng panga program nei thei dinga hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma hun hmasa taka ei lawmthu ei hang hril ni sien la. Amen. Chun valhai hmalakna zar le nunghak tlangvalhai tlawmngaina zarin unaupa Pu Rongbawl inzaum tak le mawi takin ei vui liem thei ding a nih a. Chuleiin chun valhai chunga, nunghak tlangvalhai chunga lawmthu ei hang hril sa bawk a nih. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithla ei tih. Korinth khatna bung 15-na chang 40-a inthokin tiem ei tih. Van taksa a um a, hnuoi taksa khawm. Nisienlakhawm van taksa ropuina chu a dang a, hnuoi taksa ropuina chu a dang a nih. Nisa ropuina chu a dang a, thla ropuina chu a dang a, arasihai ropuina chu a dang a, arasi le arasi khawm ropuina chun an inang si nawh. Mithi tho nawkna khawm hi chuong ang bawk chu a nih. Ei hang ditna lai chu hienghai hung nih. Hmawn theia tuin a um a, hmawn thei loa kei thoin a um. Amen. Chawimawi loa tuin a um a, ropui taka kei thoin a um. Hrat loa tuin a um a, thilthawtheina neia kei thoin a um. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Tirko Paula lekhathon hi ei tiem a, a kar le thil hi a compare hlak a nih. Thil ṭha le thil ṭha naw dam, hringna le thina dam hi a compare hlak a. Chuong laia Bible-a theology inthuk tak el pakhat ei hmu chu, mi ei thi a, ei thi hnunga hringna hi a nih. Chu chu chiengkung em emin Bible hin a mi hril pek a. Chu thina le chu hringna chungchang Tirko Paula'n a hang ziek dan hi a ropui khawp el a. Thil dang danghai hi an ropuina an ang naw a, an tluk naw a. Ana chu an chan tawka hin an ropui seng a nih. Tuta ei dam zing khawm hi a ropui hle a nih a ti a nih. Vawisuna khi tienga lengkhawm hla sak laia ka lo ngaituo chu, van hmun inhawizie hi ei hril a, a ropui ding zie le an hawi ding ziehai ei hril a, a lan tem lo vawngin ei hril a nih a. Hnuoi hman hi harsa em em. Ei inṭhe dam hi ang harsa zie chu, lusun tuok sungkuohai ta dingin. Hieng anga harsatna ram, natna umna, ṭap theina hmun hman hi inhawi ei ti ni chun, van hang inhawi ding zie hi kei thoa lut ding ka ni chun, kei ngei hi hnuoi hman inhawi ka ti ni chun, vanram hang inhawi ding zie hi, inhawi ka ti ding zie hi ka ta, a ropui zie ka zuk ngaituo ni chu. Chuong ang bawk chun, vawisuna ei ṭhe Pu Lalrongbawl khawm hi dam chu la nuom a nih. A san chu ieng am, hnuoia um khawm hi inhawi a ti a nih a. Ana chu hnuoia uma inhawina nek, chu neka hmun inhawi lem le ropui lem, an hawi lem ei hang ti el chun hrilin a phak naw a nih. Chu lai hmuna chun Lalpain chawl dingin a lo ti ta a ni lei hin, a chan hi chuong zawnga ngaituo chun a ṭha bik em em el a nih. Bible-in a mi hril pek a, hmawn thei loa tuin a um a, ti a nih. Hmawn theia tuin a um a, si thei tina a nih. Hmawn thei loa kei thoin a um. Hringna tuta ei nei le, Lalpa ei tho nawk phata ei hringna ding hi, Tirko Paula'n a hang compare hin, Hi thina ei fe khel hnunga hringna ei neina ding hi a ropui lem zat zat el a nih. Chuleiin chun chawimawia um loin tuin a um a, ropui taka keithoin a um a nih. A ṭha em em el. Hrat loa tuin a um a, thilthawtheina neia keithoin a um. Chuonghai chu chawimawina, hratna, hmawn thei lo tihai chu vawisuna hi laia ei unaupa Pu Lalrongbawl ei sun, a suntuhai hin tukhawmin ei la tuok naw a. Ana chu, ama chun chu a tuok an ta. Chawimawiin keithoin a um ding a nih. Hratna lemin keithoin a um ding a nih. Hmawn thei loa keithoin a um ding a nih. Chuleiin chun Lalpa kuoma an lawi ta. Bible-in a min chuktir dana chun ei lan tuok khawm nawk ding a nia. Chu char chu hi thina inthoka ei beiseina ni sien la. A taksa ei hmu ta naw khawma van hmun ropuia hlim takin ei tuok nawk ding a nih ti hi ei hang inthlamuongna ni bawk sien la ei nuom a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien thuthlunga ei hmu ang hin pila siem, pila bawk kir nawk dingin le nikin nia ropui taka tho nawk dingin kei Lalpa siehlaw hin Pu Lalrongbawl inbuon hi Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui liem a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Lalpa mi hmangaitu le mi lunginsiettu, thina hi kan tuok ding seng a ni a. Chu chu Lalpa kan hriet a, kan inhril le khawm hin, a hun a hung tlung hin chu Lalpa lo inhril ang khawm a ni naw a. Chuleiin chun a tuokhai ta ding, sung le kuohai ta ding chun a na em em el a. Ni dang hun dang khan Lalpa, Pu Lalrongbawl a sunghaiin an poimaw naw che kan tina lem chu a ni naw a. Darkar tin, minute tin, second tinin Lalpa i umpuina an ṭul, an poimaw a. Chuong lai zing chun Lalpa tuta hun le darkar hin chu an poimaw zuol bik a nih. Hieng thil kan hang tuok hin Lalpa, chungtieng ram kan en phak naw chun chu a na em em el a. Sung le kuohai khawm i ṭhangpui a, chu chen chen chu Lalpa nangmain in entir a. A sung le kuohai thu an chahai dam, a sangpa rongbawltu thu an chahai dam hi kan hang ngaituoin Lalpa, a thi hnung khawm hin thu a hril zing ni ti hi Lalpa hriet thei dingin a hang um a. Ropui kan ti, hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, chuong ang tak chun pila siem chu pila bawk kir nawk dinga i thuthlunga kan hmu angin vawisun hin Lalpa hi lai hmuna hin kan unaupa, kan pasal, kan pa, a ruong chu inzaum takin le mawi takin mihriem tieng panga kan theina poin Lalpa kan hang inthla liem a nih a. Hi rongbawlna hi Lalpa nangman mi hripui ding chen kan ngen che. Lalpa, mihriem ṭawngbauin kan inthlamuong tum a, Lalpa, kan inthlamuong zo naw khawm a lo ni el thei a nih. Kan inthlamuong chenna khawm a lo um el thei a nih. Kan poimaw tak el chu i thu a nih a. A laia Isu Krista nang ngir la, thil po po hi Lalpa nangmain mi rel pek lem ding chen kan ngen che a nih. Chuong chun Lalpa kan lung kan suk awi a. Hi thina khawm hi Lalpa, beiseina Lalpa kan inchangtir a. Lalpa, hi thina kan ṭapna tak el le Lalpa kan beidongna tak el hi Lalpa kan lung suk awitu dam a nih a. I ṭhatna le i hmangaina hnuoi mihaiin kan hriet suokna dam a hung ni ngei theina dingin kan thil tuok mek hi fe khawmtuhai le a bikin sung le kuo, a nu le pa, u renghai le a nauhai le a nuhmei ta dingin Lalpa, hi thina hi mal i sawm dingin kan hang ngen sa bawk che a nih. Aw Lalpa, hnuoia ding chun chu kan inhmu tawpna a ni leiin kan beidong a, kan ṭap a, a poimaw em em el inngaina leia Lalpa kan ṭap a nih. Nisienlakhawm chu ruol ruol chun van hmuna kan lan tuok khawm nawk ding ti khawm hi, hi thina hin min hriettir sa sien la, beiseina thar mi pe sien la, chu ram chu tlung ve thei dingin Lalpa dam le hringa la umhai hi hma la a, Lalpa hringnun kan hmang pei theina dingin mi ṭhangpui sa ding chen kan hang ngen sa bawk che a nih. Tawi tea i thu kan hung hril. Hi taksa hin Lalpa thina tuok zo a, keithoa um phat a Lalpa, a chunghnung lem ding zie le a ropui lem ding zie tirko Paula lo hrilhai kan hung hril kha Kan chan senga Lalpa nangin mal mi sawm pek ding kan hang ngen sa bawk che a nih. Amen. Kan Lalpa Isu Krista hmingin chuonghai chu kan hni che. Amen. Tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le ṭhatna, ei Pa Pathien mi hmangaina ropui tak le a Thlarau Thienghlim umpuina, thlamuongna le pawlna ditum tak el chu in renga chunga le bik takin lusun tuok sungkuohai chungin hung tlung pei raw se. Amen. Amen. Awle, chibai buknahai lo hang nei ta, tlan tieng pangai hun hang hmang zo ni raw se. Ropuina dingin ei hang hawng ding a nih. Chu hma chun Pathien thu thienghlim ngaithlak ei ta. Ṭawngṭaina le inhlanna ei nei ding a nih. Genesis bung 28 a mi. Chun Jakob chu a in a hung har a. Hi hmuna hin Lalpa chu a um ngei a, ka lo hriet si nawh, a ti a. Chun a ṭi a, hi hmun hi ṭi a va um ngei de. Hi hi hmun dang a ni nawh, Pathien in a lo ni ti. Hi hi van kawtkhar a lo ni, a ti a. Chun Jakob chun zing tiengin hma takin a tho a, lung a naupa ama hriet zingna dinga ei buotsai chu kei Lalpa siehlaw hin Pathien ropuina dingin ka hung a nih. Lalpan ropuina chang sien la. Mi ti hriet zingna Lal rawngbawl inpuon. Ni 6 thla 7 1988 a inthokin ni 14 thla 7 2026. Kan tlak hla em em lai zingin Lalpa hun tiem hung tlungin natna le rinumnahai um ta ngai nawna van Jerusalem thar Lalpa ang sunga chatuona leng dingin a hmangai le a ngaihai hung sawnin nikin nia sungkim taka intuok nawk dingin a mi lo maksan ta. Phuntu Pu Malsawmthang Inbuon le a nauhai, phun ni, ni 15 July 2026 Muolhoi. Lal Pathien kuoma inhlanna le, ei fak ei dawn dinga inhlanna le malsawmna hrilin ei hun ei khar ding ni raw se, ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i zar zotuhai kan nina tuta hun chena kan hang chang lei khu hin lawmthu kan hril che a nih. Kan kuoma um hlak Pathien, uma Pathien tia i lo insangna chu vawisun chenin tlathlam loin kan kuoma i um hlak lei khu hin lawmthu kan hril che. Lalpa, hi insung hin kan naupa, kan pasal, kan pa dit tak el nangma rama a mi lawisan a. Chuongchun a taksa pila siem chu pila kan inphum zo hnunga in tienga hungin Lalpa ama hi zingna, a lunghai a tlan hmunhai la phun thei naw unlang khawm a hriet zingna dingin tiin frame hai tu khan kei nangma siehlaw hrat lo tak chun ka hang hawng a. Lalpa, hi frame hi i ropuina ding chauin ka hang hlan a nih. Pu Malsawmthanghai hming ṭhatna ding le a Lalpa hi a maksan a nuhmei le nauhai hming ṭhatna ding ni naw sien la, nangma hming ropuina ding chauin hi frame hi nangman mal mi sawm pek ding chen ka ngen che a nih. Thlirtuhai, lainatuhai le a nuhmei khawm ni sien la, a nauhai khawm le a nu le pa le unauhai khawm an thlir changin, an hmu changin hi kan unaupa kan ngaina hung zuol hlak a tih. Kan mitthli tlak hai bang thei naw nih. Nisienlakhawm Lalpa, kan mitthli tlakna le kan ngaina chu nangma ropuina inchang dingin kan ngen che a nih. Sungkuohai chun kan naupa, kan pasal, ama hriet zingna lungmawi kan hang phunna hin fak le dawnhai kan hang buotsai a, thingpui le beihai kan dawn ding, kan fak dinghai popo hi in dawn khawmin, in fak khawmin, in thaw taphawt chu Pathien ropuina dingin ni raw se lo tieng ding khan, kan dawn kan fak dinghai popo hi nangma ropuina dingin kan inhlan che. Pathien lunginsietna mihriem lungril hrim hrima hriet seng lo khan, in lungril le in ngaituonahai chu Krista Isu chun veng pek sien la che. Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim umpuina le chengchilna ridum tak chu vawisun le chatuonin in renga kuoma thang in tlung pei raw se. Amen. Hi hun chu hung zo ni raw se.